Walau Gudang Garam turun, dari juga Sampoerna turun, tapi JHR tetap ngambil 85.000 per kilo. Itu hanya semata-mata untuk mensejahterakan ka'anto nèka. Bertahan terros. Akhirnya dâ' remma rèng dinna' satèya. Anamen bhâko kabbhi satèya. Kenapa? Karena tembakau adalah kesejahteraan kita. Bânnè ghu bâ' tegghâl sè tamennè satèya. Karena larang bhâko, sampè' ka kobhurân-kobhurân tamennèn bhâko satèya. Berhasil JHR, ya. Ghemmet paèsan-paèsan yang merdeka sekali. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ bâri' onjhângan. Ghulâ ngoca', "Baju, coba mobil-mobil terbaiknya keluarkan." Engko' terro nompa' motor bâ'na sè mapan. Land Cruiser sudah, Lexus-nya sudah nih, GMC-nya yang baru. Entar ka dimma rèya, grujughân dinna' ya, PCNU. Ngonjhâng ghulâ bân JHR gini. Ayo nèngka', noro' bân. Noro'. Nèka para rabu sadhâjâ anak yatim, kamu minta apa, Nak? Minta uang, dikasih 1 jutaan. Minta apa lagi? Uang lagi, kasih lagi 2 juta. Saya hitung itu ada sekitar 50, 100 saat itu, 100 juta lah, JHR. Terus ingin apa lagi, Nak? Nèng pentas ghulâ. Saya ingin mainan, bâdâ mainan, aghâng-daghâng nga' rowa. Langsung kala' semua pedagang, semua, tolong maju, berikan kepada anak yatim ini semua. Jumlah marèna acara, ngabi' tos 20 juta, ghemmet bân cang-kacangnga kabbhi bân bâgiyân pong-tembung. Ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, jhâ' sakèng 10 bighi' JHR nga' dinna', pas bâdâ Madhurâ nga' rè, damai orèng rè." Jhâ' ghulâ salèpan bhâi 10 juta ka JHR. Salèpan. Kè Malik, 10 juta. Apa polè pas toju', mangkana ghulâ mon ta' nemmo lagu, la pas naè', entar ka kassa, entar ka gudang, "Ayo, shalawat kabbhi." Sallallahu, saghâmi' ghuru. Mangkana bâri' ko' ghâdhâ sè pas karè maca shalawat, pas tadâ' orèng. Molè ko' tadâ' orèng. Bâdâ emma JHR ka Singapura ka'dinto kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Orang yang kita cinta terkadang lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci datang membawa cinta dan harapan. Ini. Yang kita harapkan terkadang sehat, malah sè tèbâ ka abâ' dhâng-kadhâng sakè'. Kita bekerja, usaha, menjadi petani, pedagang, berbisnis ke sana kemari, tentu yang kita harapkan untung, hasil, dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup, dhâng-kadhâng jhân bhâjheng lako, malah jhân rajâ otang. Artinya apa? Al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, jangan abaikan doa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau kerja kita dan usaha kita dibarengi dengan doa-doa kepada Allah, insya Allah apa yang kita harapkan akan diijabah oleh Allah. Kalabân sèttong pangarep dengan selametan desa yang tepat dengan Asyura nèka, moghâ-moghâ sè serret rejhekkè torè paghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan. Desa Kaduara Timur, moghâ-moghâ menjadi desa yang aman, subur, tentrem, menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, tidak hanya sekedar desa yang bisa membangun fisik, tapi mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. "Assalamualaikum," doa keselamatan. Moga-moga panjhennengngan salamet, maka jawab, "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Coba sekali lagi saya ulangi. "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha." Salah satu tata krama hadir di majelis taklim. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè, èngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian sore ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. 5 hari saya tinggalkan pesantren. Kaulâ masih sisanya 3 hari di Madura, nanti malam nèka Sumenep. Tepatnya di Batu Putih. Besok Sampang, kembali lagi ke Pamekasan, lanjut ke Pontianak. 8 hari saya meninggalkan pesantren. Adina santrè sè cè' nèserra kaulâ adina ma' nyaèna 10 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Tadi malam dia WA, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Coba saya ulangi lagi, èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, semua guru ngaji, dan tokoh agama yang hadir malam ini, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi di sore ini. Hadir juga bapak-bapak Forkopimcam dari kecamatan, dari samping napa bârâ'? Utara. Ada ta' rèng la posang kok è dimma rè. Ada jajaran TNI dari Bapak Babinsa, termasuk kecamatan apa nèka? Paragâ'ân. Ada juga dari Kepolisian Republik Indonesia, dari Kapolsek juga hadir. Ada yang mewakili dari Bapak Camat. Di samping kanan saya ada laki-laki tampan memakai batik. Inilah kepala desanya, Bapak Prayitno. Ontong bâdâ tolès nèka, Bapak Prayitno beserta istri yang tentu hari ini cukup berbahagia. Jam'iyah Hadrah yang saya banggakan, namanya Miftahun Najah. Masih sekut tatemmo, ngghi? Nah, kita mainkan lagu-lagunya nanti. Hadirin kaum muslimin, muslimat, masyarakat Kaduara Tèmor semuanya yang saya banggakan. Bersyukur kepada Allah, è sore mangkèn kaulâ bisa hadir. Dan ini merupakan kali pertama rassana sepanjang kaulâ odi' 33 taon dhâddhi kèyaè, buru mangkèn paju ka ka'dinto. 5 bulan yang lalu, kaulâ èonjhâng sareng masyarakat Madura yang ada di Arab Saudi. Coba lihat di YouTube saya terakhir. Kaulâ èonjhâng dengan IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Kaulâ pidato di Jeddah, hadir saat itu Yosina Lauli, DPR RI Puan Maharani. Hadir 20.000 orang lebih. Lanjut undangan ka Riyadh, ada sebagian kerajaan yang hadir di Arab Saudi. Terakhir saya pidato di Kakiyah, desa kecil dekat Masjidil Haram. Nèka para rabu sadhâjâ, ghulâ pidato towar Zamzam nèka kelihatan. Ka Malaysia kaulâ èonjhâng, ka Singapura, bahkan kemarin nèka para rabu sadhâjâ, TKW-TKW yang ada di Bangkok, di Thailand. Lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia kami hadir, 8.000 TKW. Alhamdulillah, ka Duarè Tèmor, buru satèya ngonjhâng ko'. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kemasan acaranya dalam rangka istighosah, pengajian umum dan santunan anak yatim, dalam rangka rokat dhisa. Ka Duarè Tèmor, Pragaan, Sumenep. Alhamdulillah, bulannya tepat. Nèka, Pak Tinggi, bulan Asyura. Ada beberapa peristiwa-peristiwa penting di bulan Asyura. Salah satu di antaranya pertemuan Adam dan Hawa. Sejak diturunkan Allah dari sorga ke dunia, 400 tahun lebih Adam dan Hawa terpisah. Adam mencari Hawa dan Hawa mencari Adam. Wa qila, di kitab dinyatakan bahwa Ibu Hawa diturunkan oleh Allah di Jeddah. Dan Nabi Adam itu jatuhnya di dunia, tepatnya di negara India. Setiap saat menangis Adam, "Ke mana Hawa?" Dengan selalu berdoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Adam merasa berdosa, punya kesalahan di sorga. 400 tahun Nabi Adam mencari orang yang dicinta, ndak ketemu-ketemu. Tepatnya di tanggal 10 Asyura, dengan doa yang dibaca Adam, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, Rabbana zalamna anfusana." Doa yang didahului dengan selawat rata-rata pasti akan dikabul oleh Allah. Maka tersingkaplah alam. Kelihatan sekali bahwa Hawa ada di Jeddah. Lari-lari dia, yang Hawa lari-lari mengejar Adam, dan Nabi Adam juga mengejar Hawa. Bertemulah di Padang Arafah, tepatnya di Jabal Rahmah. Pertemuan Adam itu tepat pada tanggal 10 Asyura. Mangkana orèng dhisa dinna' ka Duarè Tèmor, pola, mè' ri'-bâri'na bânnya'na sè atokar lakè binè. Bâdâ sè sang-nyangsang ka bârâ' ka tèmor, kalowar è tabâng la ta' ètemmo. Maka Asyura ini adalah bulan yang tepat untuk mempersatukan. Moghâ-moghâ sè atokar èparèngana rokon kembali. Orèng-orèng sè bânnya' konflik neng è dhisa kanto, kalabân salameddhân rokat dhisa mangkèn, moghâ-moghâ èpakompak, èparokon polè. Amin ya rabbal. Peristiwa juga yang kedua, napa nèka, Kè? Duh. Can ghulâ mè' berkat ghulâ sabâ' kanto. Berkat jâ-rajâ tello sossa kè sè ngatènga kèyaè mangkèn. Ngghi, tinggal ngghi. Nabiullah Ibrahim dilempar oleh Raja Namrud ke kobaran api. Apoy sè rabek salapangan, Pak. Nabi Ibrahim dilempar ke dalamnya. Tapi apoy tidak bisa ngello' Nabi Ibrahim, karena api sama sekali tidak punya kekuatan untuk membakar manusia kecuali atas izin Allah. Ketika Nabiullah Ibrahim dilempar ke api, Allah adhâbu ka apoy, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." "He, tang apoy, dinginlah kamu dan selamatkan Ibrahim yang ada dalam kobaran kamu." Nabi Ibrahim ta' panas, malah dia merasa kedinginan di kobaran api itu. Saarè samalem, ada wa qila dinyatakan saminggu, Nabi Ibrahim nèka èobbhâr, satu pun tidak ada yang terbakar. Bajunya, rambutnya tetap anteng, diselamatkan. Itu pun tepat pada tanggal 10 Asyura. Moghâ-moghâ masyarakat dinna' dâri èparèngana salamet dâri kobaran-kobaran api, dâri bencana katonon bân samacemma lewat pangajiân mangkèn di bulan Asyura, èngghi. Nabi Ayub diselamatkan dari penyakitnya yang puluhan tahun. Sakè' Nabi Ayub ta' res-bârâs, tapi diselamatkan, disembuhkan oleh Allah pada tanggal 10 Asyura. Moghâ-moghâ Kaduwârâ Tèmor sè sakè' akan disembuhkan oleh Allah. Kalabân pangajiân Rokati samangkèn, yang sakit mudah-mudahan sembuh. Sè sembuh, moghâ-moghâ jhâ' èpasèhat bân Allah. Inilah ada beberapa peristiwa-peristiwa penting. Mangkana mon abâ' nèka salameddhân dengan bulan Asyura, moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya bagaimana, Ki Malik? Agar kehidupan kita itu menjadi lebih baik, salah satu di antaranya syaratnya harus memperbanyak syukur ka Ghustè Allah. Parajâ sokkor, torè. Ghulâ bân empèyan èbâdâddhi manossa kan la ontong. Empèyan manossa kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabhâi adâ' rè. Coba sekali lagi. Arè mon ta' nyaot ko' toron, tako' ko' marè napa rè, Pak? Empèyan manossa kan? "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk, ya manossa. Alhamdulillah. Anda makhluk yang terbaik. Ètèmbhâng kaddhâl, ètèmbhâng kopètèng bân rajungan, ètèmbhâng bhungkana nyèyor, ini makhluk. Kullu ma siwallah. Segala sesuatu selain Allah itu adalah makhluk ciptaan Allah. Arèya bhungkana trèbung rèya. Walau indah dipandang, tapè ghânèka odi' bân matèna neng è ghânèka, pon. Ta' bisa ada-pinda polè. Pernah empèyan ngennalè trèbung ka'dinto neng lan-jhâlânan ka Sumenep? Makè la bâdâ drum band pagghun neng è jiyâ malolo. Itulah kekurangannya ketimbang manusia. Ngghi napa bhunten? Sapè arangka' malolo, kaddhâl nyalpang malolo, manusia elastis. Asèla bisa. Ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ngghi napa bhunten? Coba jujur, ko' tanya ka kè'-lakè' rèya. Empèyan pernah ngennalè sapè asèla? Enjâ' mè' bâdâ ajâm dinna' jur-ngonjhur pako'-roko'an bâdâ? Nggak ada. Manusia adalah makhluk yang elastis. Sè nomor dua, manusia kelebihannya an-natiq, makhluk yang bisa bicara, itu manusia. Makhluk diberi kecerdasan oleh Allah, manusia rèya. Mangkana manusia makin kènè' secara fisik, ini dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Sè èpakon ngator alam rè manusia. Ta' èbâghi ka ghâjâ, walaupun fisiknya besar. Ta' èbâghi ka jhârân, walaupun kecepatan larinya jauh lebih kencang kuda daripada manusia. Tapi kenapa manusia yang dipilih? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Karena manusia nèka cerdas. Mangkana empèyan mon bherri' kecerdasan bân Pangèran, kèbâ sojud cèthak rè jhâ' bong-sombong. Dengan kecerdasan akalnya, manusia mampu merangkai mesin-mesin mobil, merangkai mesin-mesin otomotif yang kecepatan larinya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada, ada Xpander, kekuatan kuda. Ghulâ mon pon ka Madhurâ biyasa nyambi Pajero. Erus-durus dâri Bândâbâsa, dâpa' ka bâtes Pamekasan Sumenep rè. Jhâ' dâ' ngangsorè rèya Pajero. Coba adu bân jhârân, mon ta' nongngep dâpa' Suramadu jhâ' ngoca' ghulâ. Otak manusia jangan dilawan. Anda punya kecerdasan. Gini, bhunten. Burung juga sombong, ma' èbâghi ka manossa. Wong manusia tidak bisa terbang. Burung tidak sadar kalau di Indonesia ada manusia cerdas, namanya B.J. Habibie. Mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, selama hidupnya Bapak Habibie mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Cerdas loh Pak Habibie. Makè nè'-kènè' cèthagghâ bisa merangkai mesin-mesin pesawat. Ta' tanto sè jâ-rajâ cèthak arè bisa aghâbây pesawat. Karna okoran rèya bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak. Okoran cerdas. Ko' bânnya' sè bâng-ghâbbhâng cèthak rè bâs-ngabâssaghi ghu pa' bisa aghâbây pentol, cèlo', apa. Keropok sè èghuring ta' rè-marè, dhi'. Orang yang ke Mekah, Indonesia punya andalan juga. Kalau Saudi Arabia nèka punya Saudi Airline. Kalau Malaysia punya andalan pesawat Air Asia. Yang juga termasuk para hadir, ghulâ rè'-bâri'ân lèbât Singapura, namanya pesawat Scoot. Indonesia punya Garuda Airways, punya Batik Air, punya Lion. Arowa èssèna mon ka Mekka 800, loh. Dhâddhi mon mangkèn nèka 800 orèng, nga' nèng maso' sèttong pesawat, rajâ pesawat, loh. Sèttong orèng bisa nyambi bhârâng beratnya 35 kilo. Bayangkan, 35 kilo kali 800. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Juanda, ngedurus terbang ke atas. Dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' sèttong." Iyâ, ambâ' pesawat, ji. Mon ta' narbus bân lu-bulun mano' rè. Manusia itu cerdas. Gini, manten. Tapi ingatlah bahwa kecerdasanmu itu hakikatnya adalah anugerah pemberian Allah Subhanahu. Mangkana abâ' mon èberri' cèthak kè basujud, jhâ' bong-sombong. Sekali kecerdasanmu dicabut oleh Allah, ghemmet mèyan. Èpasetruk, èlang, bah, akal. Embun dhibi' ta' èkennalè dhângngèt. Mangkana mon cerdas, jhâ' bong-sombong, bawa sujud. Assalatu wassalamu alaik. Sala sebbut, ya. Ya Imamal Mujahidin. Mola tarhim nga' ro jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè jâgâ merrè polè. Can malaèkat la tètèra orèng rèya. Jâgâ mola subbhu rowa. Ya Rasulullah. Sala daerah jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè pas ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è cèthak ghun bârâ' èssè gobis, toroy, maronggi. Possa' bân kenthang adâ' budi cèthak. Ayo lakè basojud ka Ghustè Allah. Mon sè binè' teppa'na tèdung jâgâ, Dhi', ayo bangun, Dhi'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè', pilihan aku. Kelak di akhirat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Èghellu' sè binè', "Ayo bangun, yu'." Akalèya' sè binè', "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek, Dhi'?" "Dua kali kau banting aku tadi malam." "Dua kali bân merrè malem, Mas. Rompal bhâdhân ko', Mas. Sakonggong ko'." Can sè lakè' jâgâ, Lè'. "Mon bâ'na pas ta' jâgâ, ta' asolat, engko' dhusa, Lè'. Berarti engko' menjadi penyebab bâ'na ta' asolat ka Pangèran. Ayo bangun, yu'." Èghellu' sè binè', èsot-kosot pas èpèkol ka jeddhing. "La car-kacaran, Mas, mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng, yu'." Rèng binè' èpèkol, ya nga' keddhâl lo pas tè-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, turunkan aku di sini." Èpanteng sè lakè', "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata empiyan, Mas, laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Empiyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku. Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas èghellu' sè lakè', "Mas, terima kasih, Mas. Berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dhi'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas èghellu' sè lakè', "Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing, "Tolong peluk aku, Mas." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Apa can abhâjângnga, Mas?" "Enjâ', Lè'. Nutut, ghi', nutut." Tello kalè samalem. Sè biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' patakbir. Allahu Akbar. Sih, teppa'na ngèwang. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè thèng-canthèngnga lakèna bâ'na." Jujur, Ibu. Sampèyan senneng napa bhunten mon andi' lakè bisa ngimamin? Èbhu, mon andi' lakè pas bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Bismillahirrahmanirrahim. Ghi' sebbhu la ngimami sè lakè. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Makè mattowana jâgâ, mantona ngimami, Pak. Sè sossa mon pas andi' matto, andi' manto ta' patè tao ngimami. Imami, Ka', iyâ, Lè'. Sè binè' dhing-dhudhing, paloros, Lè', paloros. Can sè binè', loros bân sapa? Yâ, adâ' orèng sakalè è budi. Ghi' ta' atakbir la tokara lakè binè. Mangkana sè la asolat sè lakè pas nèkang. Pabhâjâng, Pak, dhi. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè." Mè' kèng la bârâ saparo apa mon ta' Coba kok maca selawat, Cong. Kita awali dengan selawat ini. Pakai keyboard dulu, keyboard. Saya ingin tahu keyboardnya dulu. Ente kadek hadra, dikit barengin. Baca selawat Jibril gitu. Sallallahu ala Muhammad. Bisa kan ya? Coba penyaman, Jong. Ya, bagus. Antos, antos kadek. Bagus, bagus. Sallallahu alaihi wasallam. Bagus kan? Bisa ya? Sallallahu ala Muhammad. Bagus tuh. Sallallahu alaihi wasallam. Kurang, kurang bener, kurang bener. Kurang bener. Coba, coba sekali. Sallallahu. Nah, itu bagus. Hu ala Muhammad. Bagus. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Saya kecilkan dulu. Jangan melebihi suara saya, kecilkan dulu. Coba bâ'na ya' sè pidato kok sè mateppa' jârèya mara. Kurang teppa'. Terus-terus malè ghellâ'. Ada musiknya ndak? Bisa ndak? Coba setel dengan musiknya. Oh, pakai hadra ya. Kalau pakai musik nggak usah hadra dulu. Pakai hadra. Oke, hadranya. Tes. Bass aja tes. Aja ta' munyi ji. Bagus. Terus yang lain boleh. Sek-sek ini lebu, jong apa gunanya? Jual lah bener-bener. Coba, coba. Mara rè, pestana dhisa rè, loro kadhisa rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, sallallahu ala Muhammad. Bagus. Sallallahu alaihi wasallam. Nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah keyboard. Ini yang merusak. Bagus, bagus. Bisa lagi. Coba tes kamu, tes kamu. Coba, Cong, mon ta' bisa shalawat jiyâ, Tibbul Qulub. Allahumma sholli. Masa ta' bisa, Cong? Iya, mon ta' bisa, ayo, yang lain. Kuda yang mana? Yang mana? Ruwet ngabâsaghi salamet. Bisa kan? Cek, cek. Pakai musik itu, bisa? Ndak bisa? Ndak ada. Ndak ada memorinya itu. Ngikuti. Penyaman, yuk. Bisa kan? Tes kadâ', ta' osa rèya. Sampèyan bisa kan? Tibbul Qulub. Allahumma sholli. Bisa kan, Ki? Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil, ayo, abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, yuk. Allah. Ndak usah itu. Ya sholli. Bagus, itu aja. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saya kasih tahu lagi, ini backing vokal. Back itu artinya belakang. Vokal utamanya saya. Kalau Anda nyalip tang suara, terrosaghi bân ko' rokok nè bâbâ marè. Lagunya sesuaikan dengan saya. Paham? Saya minta semuanya diangkat tangannya sekarang ya. Diangkat. Sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Aman, damai, makmur semuanya. Amin, amin. Kaduwârâ Tèmor mudah-mudahan menjadi desa, menjadi pilot project dari desa yang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, banyakan lah. Saya dulu, nanti keduanya sampean gitu ya. Mon ko' ta' patè kowat, batak polè. Dâ' iyâ maksodda. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, panyaman, Jong, nggak gila, yuk. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa, bagus, angkat tangannya semuanya, yuk. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yo. Allahumma shalli. Semuanya, semuanya diangkat coba. Yang di belakang sana angkat. Laki-laki perempuannya, syutingannya semuanya. Wa dawaiha, semua, ayo. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Semuanya diangkat, semuanya diangkat. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, sekali. Allahumma shalli. Semuanya. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Allahumma shalli. Ya Allah, selamatkan semua yang hadir hari ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu. Bencana wabah penyakit, bencana angin puting beliung, bencana gempa tektonik. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Desa Kaduwârâ Tèmor, amankan desanya, kompakkan pejabatnya, karena Engkaulah yang Maha Mengatur segalanya, ya Allah. Sampean lihat di YouTube saya, keyboard semuanya itu bagus. Sampean tahu, di kemarin, 7 bulan yang lalu, saya diundang ke Pontianak, Kubu Raya, Mempawah, Singkawang, sampai ke Sanggau. Dia tunjuk, "Kiai, tolong yang di YouTube hadrahnya ini." Teppa' ka hadrah Sumenep. Wah, ini bukan hadrah saya, ndak apa-apa, Kiai. 17 orang itu. Al-Banjari. Mari nyaman, Kiai. Diongkosi, semua tiket diongkosi. Mereka ini beri molen 25 juta. Ini ada YouTuber saya, loh. Dhâddhi ghi' mon kèra-kèra bâ'na mapan, bisa jadi. 30 Juli ini saya diundang oleh Ikama lagi. 30 Juli, 15 hari lagi saya ke Mekah, 12 hari. Moga-moga bâ'na èpèlè, Jong. Panyaman, Jong. Berarti Anda umroh dengan saya, berarti Anda. Paham, ya? Mangkana lagun papadâ bân ko', jhâ' sang, dâ' remma rè molè ghellâ' rè. Ruwet ko' ngator bâ'na, dè. Konsentrasi ka tang sowara apaan, dè. Jhâ' nyèngan. Dè, bagus, Pak. Bâdâ polè lagu marèn. Dhâddhi, para rabu, dè' kadâ', ko' apinda kadâ' na' bânnè dâ' remma. Teppa' ka arè ghulâ cèthak panas sapala. Tina la parapa dâ' iyâ bhâi la. Kan Pak Tinggi maso' ka syutingan berarti dâ' iyâ. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, perbanyak bacaan-bacaan sholat. Èberri' cèthak, ayo pabannya' sujud ka Ghustè Allah. Èberri' mata, ayo pabannya' ngabâs Qur'an, maca Qur'an, pasenneng ngabâs para alim. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah la. Coba matikan yang lain dulu. Yang di hadra matikan dulu, biar nggak ngefek. Konsentrasi ka tang mik sè. Èberri' lèsan, ayo pabannya' baca sholat. Mulutmu adalah keindahanmu, wahai laki-laki. Mulutmu, wahai perempuan, adalah kecantikanmu. Bayangkan abâ' mon lahir pas ta' èberri' bibir bân Pangèran. Mara. Enga' apa sampèyan mon tadâ' bibir? Makè la soghâ orèng pas ta' èberri' bibir. Tapè nga' omplong colo' rèng ngadhep ka adâ'. Mangkana mon èberri' lèsan, ayo berkatalah baik. Jangan suka ghibah, jangan suka membicarakan kejelekan orang lain. Jhâ' biyasa'aghi afitnah. Kenapa? Karena mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Macem-macem bicaranya tentang orang. Arapa abhânta abâ' dhibi'? Karena belum tentu yang bicara jauh lebih bagus daripada orang yang dibicarakan. Ngghi napa bhunten? Abâ' nèka jhâ' jhubâ' ongghu, Kè Malik. Walaupun jelek, itu ghibah. Makè la jhubâ' jhâ' kabhânta. Conto, bâdâ orèng jhubâ'. Ju'-toju' è adâ'na bengkona celleng jhubâ'. Jhâ' entarèn, Pak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Empèyan ma' cè' jhubâ'na ghi?" Bhender apa enjâ', Ji? Bâ, arapa bân apa tadi? Bâ enjâ' ko' ngabâlâ jhâ' bân jhubâ'. Jhâ' jhubâ' ongghu bhender, tapè arapa ma' bhânta jhâ' jhubâ'? Lèbât du arapa abâssaghi bhâi. Ada banyak orang yang terkadang suka membicarakan kejelekan. "Oh, abângonlah, abângon." Arapa? Jhâ' pèssèna dhibi' sè èkabelli bâta kabâlâ semmèn. Ngghi napa bhunten? Polana mellè mobil kabhânta, ya lah, starter lah, starter. Dhu bâddhina pèkola mobil deh, ya, Pak. Sè ta' bhender cèthak abâ' dhibi'. Makanya gimana kalau ada orang yang mempunyai nikmat di desa ini, bersyukurlah, alhamdulillah. Yo, alhamdulillah, yo, bâlâ andi' TV rajâ, yo, 70 in. Alhamdulillah, ko' bisa ngampong ngabâs bâ'na mon bâdâ pertandingan sepak bola, yo. Du'aaghi ko'. Mon bâdâ rèng entar ka Mekka, "Ka', Lè', du'aaghi, Lè', jhâ' gumpa' bâ'na mola ka Mekka, balligh salami ala Nabi." Engko' ter dâpa'aghi ka Mekka, Lè'. Ini tetangga yang bagus. Ngghi napa bhunten? Lah, dâ' remma carana, Kè Malik? Ya gitulah. Andi' lèsan pabannya' baca shalawat. Èghighiri bân binè kè'-lakè', udahlah jangan dilawan. Kenapa? Istrimu sebenarnya adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Biasalah sih namanya perempuan membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. "Mabârâ', Ka', abângon la, Ka'. 6 taon jiyâ akabin, Ka'. Madâ jiyâ wa' la Pajero, Ka'. Masya Allah, wa' Cihir la mellè GMC, Ka'. Aro motor ghâghâ dâri Jerman, Ka', 6 miliar. Engko' bân bâ'na ollè apa? Matè abângon bân ya' ghenteng katoro' ta' ècè'-beccè' bân bâ'na molaè sabbhân. Ghi' ghulâ-ghulâ ngoso' sè binè'. Mon bâdâ binè ngoso' ngarè, wis, nggak usah dilawan. Bacakan sholawat saja, peluk istrinya. Ya Habibi. Dâ' iyâ mon sè binè' ngoso'. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Peluk, "Dek, kok marah-marah terus sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Cellengnga tang mowa, Lè'. Wallah, bânnè karna celleng ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep kok, masat bhâko ta' la-bâlâ ka bâ'na. Wallahi celleng ka ghi'-bughi' kok, Lè'. Semua ini aku lakukan demi kamu, Dek. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu, Dek. Enggak usah pakai tangga, Dek, pakai lift. Engko' jihir jilè' nga' ro, Lè'. Aku bangunkan, Dek, kolam renang di depan rumah kamu, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Setiap sudut kolam akan aku buatkan garasi mobil, samping kanan Pajero, samping kiri Fortuner, di depan rumah ada Land Cruiser dan Vellfire, Dek. Di belakang rumah, Dek, jangan coba-coba kau tengok-tengok lagi, ada dua sedan Mercedes-Benz dengan BMW untuk kamu. Mèsem sè binè', "Bilâ jiyâ, Ka'?" Nyaot sè lakè', "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Can sè binè', "Oh, la kerra' bibirra rabân Ka' bhânta malolo." Ngoso'a polè ghellu' sè binè', "Iyâ mo'ai, iyâ dâ'iyâ momajjhât, ya imamal kiblataini." Mon rèng binè' baca shalawat nga' rè, pastilah emosinya akan turun. Amonyè kèya dhâggi', "Sallallahu." Iyâ, cè' teppa'na ngoso', ta' patè komo' colo' sè binè'. "Hu ala Muhammad." Alonca' nyaèna sè seppo, amonyè, "Sallallahu." Can malaèkat ma' pès-tèpès bibir rèng Kaduwâr Tèmor. Moga-moga rajâ manfaata. Sè serret rejekkè tadâ' bâghembang, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Asareng. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Shalawat dibaca. Sampèyan dhi' tamennan nga' nèka-nèka ta' patè bhâghus, misalnya. Tidak banyak menguntungkan dan menghasilkan. Ngolok salam sampèyan ka tegghâl nèka, Pak. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabiyallah, ya Sayyidi, ya Muhammad." Salam ini tidak hanya didengar oleh kelompok manusia, tapi rijalul ghaib, jin, dan seluruhnya. Para dewa can rèng Bali, sè agu-ganggu tegghâl sampèyan menjawab salam ini. Kan ini salam kepada seluruh makhluk. Mon sampèyan tanana ta' patè ngasèllaghi, dhek-dhek bhumina Pangèran, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Tello kalè, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Dhek-dhek bhumi ghânèka. Todus sè ta' tombuwâ mapan, todus tana rèya sè ta' subur. Kenapa? Karena semua tanah ini dicipta karena adanya Rasulullah sallallahu alaihi. Apa engko' ghunana bâdâ tana mon engko' pa' ta' ngasèllaghi? Sudah dibacakan sholawat, sholawat baca. Dhâghângan ta' lancar, dhek-dhek dhâghângnga, "Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Pastikan ghârus, Pak. Andi' ana' sampèyan binè' ta' dhuli paju, dhek-dhek mon tengnga, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu." Langsung paju, Pak. Bah, èkabâlâ ta' endâ', iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, iyâ carana. Pabânnya' maca sholawat. Jhâ' anyanyi. Orèng la ghighiri bân sè binè' ghi' anyanyi lagu-lagu yang membuat istrinya emosi. Ghighiri bân sè binè'. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Pèhè ghellu' sè binè'. Bagaimana? Bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Lah, lagu-lagu nga' rè mon pas èbâca teppa' jân-ojânan, tepor kèla bân lo'-jolo' orèng nga'. Pabânnya' maca sholawat. Mangkana, Pak, di bulan Asyura ini ada tiga hal yang sangat dicinta, yang sangat disenangi oleh Rasulullah. Salah satunya apa? Pedolak bala, arokat dhisa, santunan anak yatim. Ghânèka bhender, Pak. Kalau Anda melakukan kegiatan rokat dhisa, jangan lupakan anak yatim. Ini ketolak bala, Pak. Nggih, bagus ini. Tepuk tangan untuk Pak Tenggi, ya. Ontong bâdâ santunan anak yatim. Yang kedua, ingat para duafa. Orang-orang tua, sesepuh-sesepuh sini yang sudah tidak punya suami, yang mereka tidak mungkin untuk bekerja, catat, Pak Tenggi. Apa pun yang kau berikan, doa mereka itu mandhi. Oleh karena itu, pada kesempatan Asyura ini, jadilah kepala desa yang baik. Catat orang-orang yang memang betul-betul tidak mampu. Jhâ' pas sala catetan, Pak Tenggi. Sè soghi ollè bansos, sè malarat pas ta' ollè. Doa orang-orang miskin itu dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekarang itu, catat itu. Èntè' kadâ' yu. Pak Tenggi rè tang kanca. Dhâddhi empèyan ghi' entar ka ghulâ. Bukan salah kepala desa. Sudah saya tanyakan di Dinas Kependudukan bahwa seluruhnya memang catatan itu catatan lama. Maka lè bherri' sè anyar, pagghun duwâ' sè toron. Arapa karebbhâ rè, Dhi'? Tapi Anda harus paham, Pak Tenggi, ya. Lah, arèya maksod engko' èkabâlâ. Kenapa? Rèng fakir, makè la ta' andi' dhunnya, tapi tangisnya itu didengar oleh Allah Subhanahu. Dia beggingnya langsung Allah, mending miskin dia, Pak. Langsung Allah, "Ya Allah," langsung, "Ya Allah." Itu yang bahaya. Mangkana para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ayo, caranya bagaimana kaangghuy malancar abâ'? Terro ghâmpang rejekkè, Pak? Bapak, Ibu, terro ghâmpang rejekkè? Mon terro ghâmpang rejekkè, alako biar. È dimma bâdâ rèng ju'-toju' ghâgghâri bakso bân arè. Iyâ, cokop angangen neng yamper. Ghâgghâr pentol kaèl, kaèl tèdung polè. Dunia ini makom kasab. Dunia itu makom bekerja. Kalau sorga, apa yang kita hajatkan, apa yang kita inginkan, langsung bâdâ mon sowarghâ. Akertek langsung èberri' bân Pangèran. Tapi kalau di dunia, ta' cokop akertek. Ya Allah, terro bakso abdhina, Ghustè. Ya tolos terro malolo. Mellè, bah, langsung ollè bentong lontong aja, Bang. Tè ta' cokop duwâ. Mon lebbâr empèyan beddhâ, jhâi' jhâ' aduwâ. Ya Allah, beddhâ, ya Allah. Ollè tello arè, congngo', "Ya Allah, jhân lèbâr, ya Allah." Berarti para' ngolpa'a jiyâ la bân bhârâng sè dâlem. Jhâi', bekerjalah. Kenapa? Karena ghulâ bân empèyan memang lahir tidak membawa apa-apa, Pak. Ghulâ bân empèyan lahir telanjang, tidak membawa uang 1 sen pun. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Abhângkang, nangis empèyan lahir. Bhender. Bâdâ orèng dinna' lahir, pas langsung asongko'an, dhi. Pas enga' Spiderman, dhi, ro. Karè matana war-lowaran ko'-songko'. Aro bânnè songko', ro. Sempak ambun terro kalowar berarti ka dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi adâ' orèng lahir ya abhângkang. Ghulâ bân empèyan lahir tidak membawa uang. Tapi kalau saya tanya, persingkat pidato rèya, anapa empèyan ma' kalambhiyân mangkèn? Anapa empèyan ma' pon andi' sarong? Ibu-ibu kok sudah pakai kerudung, padahal Anda telanjang. Kalau saya tanya, bukan persoalan bajunya. Tanggal berapa kau beli baju? Hari apa kau pakai pertama kali baju itu setelah beli? Empèyan ta' onèng. Jawabannya satu cuma, "Kiai, terlalu banyak kerudung di rumah kami, Kiai. Ada banyak baju di rumah kami, Kiai. Kami punya almari, kami punya rumah, kami punya mobil, bahkan kami beli sawah dan ladang, Kiai." Dari mana? Karena sampeyan lahir tidak membawa apa-apa. Mapa bâdâ satèya? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kau hitung nikmat dari Allah, kau tak mampu menghitungnya. Ghi napa bhunten? Ternyata abâ' lahir nèka èberri' otak bân Allah. Pacerdas empèyan. Minta berapa miliar dari kecerdasan otakmu itu? Bu, kemudian, Bu, sè panas, Bu. Atau kaadâ'ân sakalè, kaadâ'ân, kaadâ'ân sakalè, ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng kaadâ'ân sakalè, ngèrèng. Torè, torè, kaadâ'ân. Bu, ghulâ abit, Ki. Empèyan ngoso' marè ka ghulâ empèyan. Padhâng-madhâddhâng, kakè malik ta' dhuli marè kok dhuli. Ayo, ayo, kaadâ'ân, èman. Iyâ, adâ' rènjâ, ta' bisa. Iyâ, iyâ, bânnya' sè, anu. Ngèrèng è dâ'entu', ah. Ayo. Nah. Ghânèka jhân ka empèyan ghânèka. Torè, pon. Mon cèthak ghulâ teppa' pon è budi, pon, teppa' karè sè la. Rè pèkkèr enjâ' kok toju' enna' rè molaè ghellâ'. Arèya cèthak peddhâng kok dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngghi, napa enten? Dhâddhi, dhân ghulâ ghellâ' ghâruwa, kita lahir tidak membawa apa-apa. Ngghi, napa enten? Tapè Allah Ta'ala aparèng cèthak, èberri' otak kecerdasan. Minta berapa dari otak dan kecerdasanmu? Habibie bisa membuat pesawat. Sèttong pesawat mahal, Pak. Syahrini baru-baru ini beli pesawat jet pribadi. Syahrini, ro, sè nyanyi, "Maju mundur cantik." Maju, mundur, maju, cantik, sè dâ' ra. Arè andi' pesawat jet pribadi. Bârâmpa sampèyan règhâna? 800 miliar. Satu pesawat. Arè para' satriliun la. Satu pesawat. Mangkana sampèyan pacerdas, ghâbây pesawat, deh. Tello'an bhâi sampèyan ghâbây pesawat. Anteng karè ko'-roko'an malolo sampèyan. Oh, ghâbây pal-kapalan. Iyâ, ghemmet bung-bubung orèng dâ' sakalè sang-nyangsang ta' tokar. Mangkana pacerdas. Allahumma shalli ala Muhammad. Pacerdas, Pak. Sampèyan èberri' tanang bân Ghustè Allah. Nèka alat untuk mendapatkan rizki dari Allah. Ketik jari-jarimu, komputer dengan jari-jari kau punya, jadi teller di perbankan, jadi sekretaris di perusahaan-perusahaan, jarimu akan mendapatkan uang, Bapak. Menjadi pemain bulu tangkis, memenangkan pertandingan internasional, 5 miliar dari Menteri Olahraga. Kenapa? Tanganmu telah mengharumkan nama bangsa. Nabbhu hadra, berkat bân arè. Arè pèssè tanang rèya. Neggu' mik, nga' Kè Malik rè, pèssè rèya. Iyâ, otangnga dâ' patèngghi. Ta' bisa, dhâddhi rè la, satèya rè la. Abah. Sokona sampèyan, itu alat mendapatkan rizki. Jadilah pemain sepak bola. Madura United, Persibaya, Persib Bandung, Persija Jakarta, sekali tendang 100 juta loh dari pemerintah daerah. Kenapa? Kakinya telah mengharumkan nama daerahnya. Apalagi menjadi tim Garuda Muda, Indonesia pasti bisa dengan kaki-kaki mereka melawan Malaysia, Singapura, Thailand. Kala malolo Indonesia mulai satu. Cermet ngabâsaghi. Masa penalti ta' maso', Ibu? Jhât soko-soko tebbhu rè ta' bisa sakalè. Lah, dâ' remma carana, kita coba terus berusaha untuk kemudian meraih kemenangan. Soko jiyâ ollè pèssè, Pak. Sampè' Pak Jokowi toron gelanggang. Tendang, na'. Sekali tendang, 1 M untuk satu pemain. Bayangkan, dikucurkan dana untuk pemain-pemain terbaik bangsa. Mangkana andi' colo' pamapan. Rhoma Irama, 10 lagu, 400 juta. Kawan tu bâsa nèka ibadi. Krisdayanti, 600 juta. Yang mahal memang Syahrini, tiga lagu minta 900. Ghun mèra nga' rowa, ghulâ, duh, ghulâ èyonjhâng sakalè gini. Maju mundur cantik, maju mundur, 900 juta, ya Allah. Ma' rang-larang ghâllu colo'na Syahrini. Ya, engko' molaè ghellâ', kala kaèrèng ka dessa la, ka bârâ', ka tèmor ko'. Bârâmpa marèn rè ko'. Masa ko' kala ka colo'na Syahrini neng dinna' rè? Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu, dhâddhi abâ' èberri' mata, èberri' lèsan, èberri' tanang soko, alat untuk mendapatkan rizki dari Allah. Allah menciptakan bumi ini. Allah menciptakan lautan. Ini semua lahan untuk kita mendapatkan rizki. Kedua, tèmor, kita mendapatkan dua lahan. Tasè' oke, ya, tana oke. Tamenin bhâko, Pak. Tamenin bhâko. Jèhèr nèka luar biasa. Jèhèr nèka luar biasa. Ghulâ ngoca', bânnè, Bu, ghulâ ngoca', dâ' remma, Ji. Rè-bâri'na sempat rèya, Madhurâ rèya, para' bânnya' ta' namena bhâko. Gara-gara harga dimainkan. Sala bânnya' neng mabhâko, èpamodâ règhâ. Kalau ada satu orang seperti kamu dan bisa meninggalkan stabil règhâna bhâko rèya, walau Gudang Garam turun, dari juga Sampoerna turun, tapi Jèhèr tetap ngambil 85.000 per kilo. Itu hanya semata-mata untuk mensejahterakan ka'anto nèka. Bertahan terros. Akhirnya dâ' remma rèng dinna' satèya. Anamen bhâko kabbhi satèya. Kenapa? Karena tembakau adalah kesejahteraan kita. Bânnè ghu, Pak, tegghâl sè tamenè satèya. Karena larang bhâko, sampè' ka kobhurân-kobhurân tamenè bhâko satèya. Berhasil Jèhèr, ya. Ghemmet paèsan-paèsan yang merdeka sekali. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ bâri' onjhângan. Ghulâ ngoca', baju, coba mobil-mobil terbaiknya keluarkan. Engko' terro nompa' motor bân sè mapan. Land Cruiser sudah, Lexusnya sudah nih, GMC-nya yang baru. Entar ka dimma rèya, gerujugan dinna' ya, PCNU. Monjhâng ghulâ bân Jèhèr gini. Ayo nèngka', noro' bân. Noro'. Nèka para rabu sadhâjâ anak yatim, kamu minta apa, Nak? Minta uang, dikasih 1 jutaan. Minta apa lagi? Uang lagi, kasih lagi 2 juta. Saya hitung itu ada sekitar 50, 100 saat itu, 100 juta lah, cihir. Terus ingin apa lagi, Nak? Nèng è pentas ghâllu. Saya ingin mainan, bâdâ mainan aghâng-dhâghâng rowa. Langsung kala' semua pedagang, semua, tolong maju, berikan kepada anak yatim ini semua. Jumlah marèna acara, ngabi' tos 20 juta, ghemmet bân cang-kacang kabbhi bân bâgiyân pung-tembung. Ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, jhâ' sakèng 10 bighi' jihèr nga' dinna', pas bâdâ Madhurâ nga' rè, damai orèng rè." Jhâ' ghulâ salèpan bhâi 10 juta ka jihèr. Salèpan. Kè Malik, 10 juta. Apa polè pas toju', mangkana ghulâ mon ta' nemmo lagu, la pas naè', entar ka kassa, entar ka ghudhâng, "Ayo, shalawat kabbhi." Sallallahu, saghâmi' ghuru. Mangkana bâri' ko' ghâdhâ sabah karè maca shalawat, pas tadâ' orèng. Molè ko' tadâ' orèng. Bâdâ emma jihèr ka Singapura ka'dinto kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Aduh. Para hadir, para rabu, bâh, sè ngonjhâng ghulâ, empèyan ghi. Ini ka Beringin, nggak ketemu saya. Dhâddhi ka Beringin, dâ' remma kè. Ghulâ teppa' ka Beringin, bâ' ko' bâdâ è Madhurâ, dimma? Tatemmo kon jihèr. Ghulâ dhâddhi temmonin bân ghulâ, nèng temmo bân kon jihèr. Iyâ, bân Pak Tenggi, yâ. Ta' bân ko' Pak Tenggi. Engko' saat itu undangan di Madura. Dhâddhi ghulâ tèdung neng kon jihèr lantai dua. Neng lantai tiga bâdâ alat fitness, Bu. Dhâddhi ghulâ tèdung jihèr olahraga è attas. Salammo karodhu', ko' ngoca', "Toron, Ji, ko' ta' ngèdhing tèdung mon bân olahraga neng è attas, yâ." Lemah, lem olahraga bân nga' rèdhâ remma. Para hadir. Dhâddhi, ayo kerja, ghi. Empèyan nèka makhluk yang cerdas, masa' kala kacekcek empèyan? Jhâ' cekcek uwa' ghun pèra' neng è teras nga' rowa, odi' rèya. Ka bârâ' ka tèmor. Pernah bâdâ cekcek tèngghâr lan-jhâlânan entar ka Sumenep. Kan sobung. Ka ampèr ka teras. Alèng-lèng dhi. Jhâ' po-lempo rè. Padahal cekcek tadâ' ta' bânnè pèkkèr. Masa' bân penerapat Pak Tenggi tentang kesejahteraan cekcek? Tadâ'. Wallahi cekcek ta' ollè du'uman BLT, ta' ollè du'uman baksos, ta' ollè BPJS. Sè nyaman rèya cekcek. Ma' empèyan sè pon bânnya'-bânnya' ollè du'uman ghi' rèng-mèrèng nga' jârèya songko'. Bâdâ apa? Coba pèkkèr. Ini what is something wrong? Berarti ada yang salah dalam hidup ini. Payakin ka Ghustè Allah. Abâ cekcek jârèya yakin ka Pangèran. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Yakin ko' èpaodi' bân Allah, berarti ko' ètangghung rejekkè bân Allah. Dâ' iyâ payakin ka Pangèran. Setiap akalbu' cekcek rowa, Allah, Allah, Allah. Nabi Sulaiman sè ngèdhing ghânèka. Empèyan jhâ', wah, ngandel cekcek è teppil empèyan, wah. Iyâ ghâgghâr cekcek labu'-kalbu'ân. Padahal teppa'na bâri' rowa. Lah, dâ' remma carana kaulâ bân empèyan? Ayo, masa' kala kacekcek. Empèyan nèka kaduwârân nèka lèbâr, Pak. Sumenep nèka lèbâr. Kaya lo Sumenep, punya berapa pulau ini? Anggarannya besar di Sumenep nèka. Pamekasan, Sampang, jadi Indonesia, nyebrang dari Suramadu, Sorbhâjâ, Pak. Tak usah paspor, itu negara kita. Ka tèmor, Sidoarjo, Pasuruan, Probolinggo, Situbondo, Banyuwangi, nyebrang ka kanan, Bali, Pak. Ndak usah visa. Kènè' ka naghârâna empèyan. Ma' ruwet. Coba ghât-ghâteng odi', maghi gumma' nènga' ro jhâringnga. Ngakan rèya. Empèyan se-Indonesia lèbâr, pas ngoca' ta' nemmo lako. Bâdâ apa? Kadâ' emma' ko' iyâ ta' nemmo lako ko'. Ma' pas kala ka ghât-ghâteng. Ka bârâ' ka tèmor. Èstona bânnè alam masih sempit, tapè otekka sè sompet bân Allah Subhanahu. Arapa? Parcajâ'ân ka sapè dhâng-kadhâng orèng. Mon sora solat, ta' patè mana. Du raka'at sora subuh jhâ' ta' istiqomah. Mon ngarè' bân arè kowat. Makè la ges-ges-ges ghi' entar ka tegghâl, yâ. Kennèng coko-cocolo'an sapè jiyâ bân arè. Coba pèkkèr. Binèna sambi ka tegghâl sakalè, ngarè'. Dimma bâdâ rèng binè' andi' tanggung jawab ngarè'? Nè' binè' nèka tanggung jawab sèttong secara agama, pelayanan terhadap suami. Kapan suami butuh, layani. Urusan ngarè', urusan memberikan nafkah, urusan memberikan aksesoris perhiasan, tanggung jawab laki-laki. Mon bâdâ rèng lakè' binèna èpangarè', èpanemmen belta', èpamasat bhâko sè binè', maka demi Allah, hari ini saya nyatakan dusa sè lakè' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, marè kabâlâ engko'. Nè'-binè' èpamasat jiyâ dâ' remma. Èpangarè', iyâ ghâli bettessa sè binè'. Ghulâ ma' nyaèna 33 taon akabin sampè' mangkèn, memerintahkan atana' bhâi ghulâ ta' pernah. Malu dong saya sebagai orang laki-laki. Apa polè èpangarè', èpatana' ta' pernah, Bang. Bâ ma' bisa ta' èpatana' Kè Malik, saya selalu bungkuskan dia sejak kawin. Kalau saya tidak ada, saya pasti anggaran selama ghulâ entar ka Madhurâ nèka, saya sudah berikan kepada khaddam dan santri saya. Apa yang diminta ibunya, belikan. Mon ghulâ molè, saya punya kesempatan bertemu, saya suruh naik ke mobil dia. "Naik ke mobil, Dik." "Ke mana, Kak?" "Ayo ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Gentle lo jadi laki-laki. Oh, èberri' lop-kolop malolo bân arè'. 22 taon èberri' toroy, gobis. Èberri' arnong. Iyâ, odi' mon kaodi'. Kèng coma perkembanganna sè binè' ro, wah, lempona bâk buka lembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' kento', Lè', dhu toro ya merrere, Ka', dè. Meronggina merrere, dè. Cobalah sekali-kali pakai rawon. Karena perempuan itu auranya harus cantik. Dia bisa melahirkan anak-anak yang hebat. Ibu loh, ibu yang melahirkan anak. Makanya makanannya dijamin, ghu-lagghu daging-daging, siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel. Dâ' iyâ, ter-ter bâdâ pa' bulân. Mon ta' amènnya' bughi ka sè binè', jhâ' ngoca'. Kèng sè lakè', bâh, karèthèng-cènthèngnga bân kopèngnga bâ' lebbi. Ma' akabin mon ta' mampu abâlânjhâi. Coba la. Ghulâ 33 taon. Ta' pernah ma' nyaèna èpatana', Bung. Ma' bisa, Kè Malik. 33 taon. Berkat ghulâ bân arè bânnya', jhât konjhângan malolo bân arè. Senneng kok ngabâs bu-ibu. Enga' cè' jembhârâ satèya. Molè ngarè', polè masat bhâko polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, nè'-binè' rè muliakan, karena dia akan melahirkan anak-anak kita. Ghi napa bhunten? Oh, pènè, Pak. Mon rèng binè' mapan makanannya, cerdas loh anak-anaknya. Abâ' ongghuwân, Pak. Mangkana teori medis, mon terro andi' ana' cerdas, lakukan hubungan jima' mon la padâ akarep. Sè lakè' terro, sè binè' terro. Ghânèka cerdas ana', cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dâ' iyâ, la. Dhâddhi sè dheng-ghendheng ro ta' patè cerdas, karna ta' patè terro èsa'-paksa'aghi ro. Jhâ' marè ngarè' èajhâk. Iyâ mengngè sè lakè', Pak. Cobalah yang cerdas. Lipstik pakai, ibu-ibu. Merah-merahkan bibirmu. Sehingga sè lakè' takerjhât ngabâs bibir empèyan, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mala bibir koca' buah naga, kan la èkombi' jiyâ. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè, dâpor ka' tabâng bân sè lakè', "Ya Allah, ma' enga' bu tomang bibir, Lè'." Iyâ, ta' patè anapso, jhâ'. Mon orèng apolong ta' patè anapso, ana'na korang cerdas. Lemmut pèkkèrra. Sè laèn ta' ghellâ', ta' ghellâ'. Orèng la marè aghellâ', buru aghellâ'. Sinyal lo nyambhungnga ta' patè sèpa'. Apa polè èpaksa sè lakè' ghi' katondhu marè masat bhâko. Ghi' aghentang neng è amper, pas ètandhu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân pamol pakangko. Bhâko molo sè pèkkèr, bân. Tegghu' tana pas èkatoju' la wat-towatan sè lakè'. Ya Allah, palang, palang. Potong, Bang, arè bâli'. Jadi, mon dhâddhi ana', war-kalowarna lènglang biyasana, Pak. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor ana' jâdiyâ. Nga' rowa, Pak, ta' ghenna, Pak. Mangkana semangat. Sè binè' semangat, sè lakè' semangat. Tolong, Bu, karakter suami pahami. Karna rèng lakè' rè ta' padâ, jâ. Bâdâ sè senneng ka lè'èr. Molaè akabin nyèyom lè'èr malolo. Sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè èajhâ malolo. Terro ngep-nengngep sè binè' ka gu-bângghu. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Bâdâ sè ta' nyèyom lè'èr sakalè lakè. Molaè akabin sampè' na' empa', ta' nyèyom lè'èr sakalè. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhender. Bâghi nga' wâng-ghuwâng ro sè lakè. Iyâ kalèncapna semprot. Bâdâ sè nongngep ka monteng malolo. Tèdung ka monteng, bherri' bhântal ta' endâ'. Mara, Ka', ko' paya, Ka', enjâ' lè ko' senneng tèdung ka monteng abâ'. Abâ'. Dâ' iyâ. Èkento'è sèngghâ sakejjhâ'. Èlang bân kento' nongngep ka monteng polè. Iyâ monteng, iyâ pèssèn apa ta? Parfum, dâ'. Sèngghâ sè lakè jembhâr. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna ciom ek stroberi. Nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Kobâs, nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng bâ èkaloppaè. Arè sè dhâng-kadhâng ma' ta' cerdas ka ana'. "Pa', pamapan, Pa'. Kerja ibadah. Selebihnya dari apa? Ya, terakhir, dhâbuna Kanjeng Nabi. Qiwamud dunya bi arba'ati asya. Bahwa tegaknya suatu bangsa itu karena empat pilar. Dhisa mapan, naghârâ mapan, kalau empat pilar ini betul-betul dilakukan. Pertama, bi adlil umara, keadilan pejabat-pejabat pemerintah. Hukum tegak, lurus atas bawah. Dhâddhi pateppa', Pak Tegi, karena kesempatan bâ'na lè bherri' tambâ'ân 2 taon, bân. Ta' osa pèlèyan, la andi' tambâ'ân 2 taon, bân. Arè ko bessar ya, bân, la. Mari la, pelantikan, mari. Arèya, pong ghi' dhâddhi patèngghi. Karena tidak selamanya kita akan punya jabatan. Ghi napa bhunten? Mon bâ'na jabatna teppa'na dhâddhi patèngghi, mapan, Pak Tenggi. Para du'afa èopènè. Hukum ditegakkan secara baik, sampè' orèng abhânta kabbhi, "Ya Allah, cè' nyamana ko' andi' patèngghi sè anyama Prayitno." Mon bâ'na mapan, Pak Tenggi, ta' osa amaèn pèssè, ta' osa amaèn pènta tolong polè di taon depan. Kamu pilih, ta' osa bânnya' orèng sè mènta'a. Lanjutkan Pak Prayitno. Kenapa? Karena dia baik. Ta' osa calon polè, mangkat dâri satèya pamapan, bân. Hènga', bâ'na ngonjhâng engko', jhâ' dus-nudusi ka engko'. Mon bâ'na jhubâ', engko' noro' jhubâ', wah, kèyaèna Kè Malik, ro. Arèya bân bâti'en cè' mapanna, ya. Ko' salan-molan ta' kowat mellè bâti' ngajhi molaè sabbhân. Celleng molaè sè tang dhi', ya, ta' rè-marè. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bi adlil umara. Yang kedua, bi ilmil ulama. Ini ada dua pilar tokoh yang tidak harus dibenturkan di negara ini. Bi ilmil ulama, ilmunya para alim ulama. Ulama nèka makè ta' secara fisik bertemu, tapi dengan ruhaniyahnya. Fisik tatemmo, tapi pelajaran-pelajaran keagamaan disampaikan kepada masyarakat. Hènga' sholata, hènga' mon terro ka rèng binè', kabin kadâ', ya, syariat. Disadarkan tentang agamanya. Ulama bermain dengan agamanya. Morok dâ' ka orèng-orèng jârèya, maka orèng yang ada di desa itu kan menjadi alim, orang yang faham terhadap ajaran agama. Sinfani minan nas, ada dua golongan di negara itu. Ada dua golongan. Fa idza saluha salahan nas. Mon golongan rèya mapan, insyaallah mapan kabbhi sadhisa. Sapa? Al ulama wal umara. Ghânèka, ulama bân patèngghina kerja sama yang bagus, Pak Tenggi. Èntarèn ghâr-langghâr. Morok ajunan ghi, bâdâ Qur'anna, berri' Qur'an. Berri' kèyaè, walaupun coma sakonè' dâri bâ'na, ta' osa nantè anggaran. Nèka ghulâ andi' cabis 100, 200 kaso'on panjhennengngan bisa morok. Mon enga' jârèya, Pak Tenggi, luar biasa. Tarbiyatur rohaniyah, pembangunan fisik ghâghâ, pembangunan rohaniyah ghâghâ. Hènga' pateppa' masyarakat, mon urusan kebijakan, mon urusan keamanan, entar ka Pak Tenggi. Assalamualaikum, Pak Tenggi. Nèka è ka'anto kakorangan aèng, Pak Tenggi. È ka'anto ta' patè aman, bânnya' sapè èlang, Pak. Ka Pak Tenggi jiyâ. Jhâ' pasala. Kamalengan entar ka kèyaè. Assalamualaikum. Sapè èlang ka'anto kèyaè. Yâ ta' tao kodhu masa engko' sè nabângnga sapè jiyâ. Bânnya' orèng entar ka ghulâ nga' ghânèka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kè Malik. Ma' modâ bhâko mangkèn Kè Malik, bhâi kowa. Bâ iyâ ta' tao sè ko' ta' nemmen bhâko rè dâ' remma. Nah, minta du'a ka kèyaè, du'ana kèyaè, abdhina keluarga, dâ' iyâ. Mon urusan jembatan, apa iyâ entar ka Pak Tenggi. Urusan keamanan, entar ka Pak Kapolsek, entar ka Pak TNI. Ini yang akan mengayomi empèyan, melayani masyarakat tentang keamanan. Mangkana empèyan jhâ' kasengka ngabâs seragam nga' jârèya. Itu adalah mengayomi masyarakat. Bâdâ pa-apa, ka polisi, entar ka Pak Tenggi, entar ka polisi, entar ka tentara. "Enga', Pak, ka'anto korang aman, Pak. Tolong bantu kami." Dia pasti akan terjun dengan tugasnya yang memang sudah dipilih oleh negara dan bangsa ini. Ghi napa bhunten? Enga', jhâ' tèdung malolo, Pak Polisi, Pak Tentara, nèng dinna' rèya. Kerrès ro jâgâ, mè' bâdâ sè èlang kerrès nèng pèngghir jhâlân, duwâ. Cè' rajâna kerrès ro manjheng dâ' iyâ. Cè' mapana kerrès. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèyaè rè ghâghâ. È soko nyaman dhâddhi kèyaè. Ghulâ kèyaè. Maso' ka pesantren nèka ta' ghâmpang. Macerdas ana' dhibi' ghulâ wallahi rèpot. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr ghândhâ atè rèya, ta' bisa majâgâ pesantren, Pak. Jhâ' macerdas ana' dhibi' ghulâ pon rèpot. Ana' tangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' la mellèr dâri bungkon pas ètompo'è bungko. Kan bânnya' kèyaè setruk ghi' dâ-ngodâ yang arè itu. Soko nyaman dhâddhi kèyaè. Iyâ, mon santrè konana ta'zim. Doktrin orang tuanya bagus. Na', jhâ' alabânan ka ghuruna. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, na'. Hina èlmona, makè sakonè' kor manfaat. Insyaallah barokah, na'. Amanfaataghi ka bâ'na. Jhâ' ngèco'an pesantrenna. Moral yang dikedepankan. Enga', na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna. Malèng rajâ bân paghi'. Tè-ngantè pesantren. Dâ' iyâ mongko tako' mon santrè konan. È compo' ghulâ bâdâ kan rambutan, è adâ'na masjid. È adâ'na boko ghulâ kan pao. Sampè' sa'-massa' èbungka, è masa almarhum, sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri dipertaruhkan, moral yang dijaga. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr kèyaè. Moral dan akhlak dijaga. Mangkèn, ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, yâ. Ma' ler-meller ghâllu na'-kana' satèya. Rombongan naik ke atas pao. Kalèma, kaennem. Ada kerja sama yang baik begitu. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès. Iyâ, ghemmet bân bhâng-ghembhâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ko' dâ' tangan. "Cong, ma' èkarojhâk, Cong." Jhâ' mèsem, saè, kè. Colo'na saè, bân. Ma' kèyaè nè ta' pamèlo bân dâ' remma jârèya. Orientasinya berubah. Mon sabbhân, Pa', kèyaè naè' ka masjid, wallah, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Rebbhu'ân. Apa? Karena orientasinya barokah. Maghâmpang kèyaè, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejekkè bân ibadana sareng, itu dulu, mangkèn adâ'. Sandal ghulâ sè èangghuy ghulâ mangkèn. Bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti yen jam lem-malem dhin ghulâ bân na'-kana'. La pala ngongghu na'-kana'. La ghulâ sè ngonè'è kadhâng. Sapa sè nyambi tang sandal? Jhâ' nyaot, korang parèksa ka'dinto. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal kadhâna. Mara jhâ' masetres kèyaèna bâ'na. Bâri' ghulâ pamit, enga', engko' 5 arè ka Madhurâ, 3 arè engko' ka Kalimantan. Enga', jhâ' bâdâ sè tokar. Urusan persoalan pesantren, entar ka pengurus, bâdâ pa-apa. Pa bâdâ sè nangès ka ghulâ na'-kana'. Ma' abit, Kèyaè, abdhina kerrong, Kèyaè. Ka Kalimantan neng 3 arè, Cong. Wah, nangès ngampel. La, abdhina jhâ' nangès. Ko' ta' alako sawit, Cong. Ko' konjhângan, Cong. Ko' molè polè, ghi. Mangkana toron dâri masjid, pas bâdâ sè mateppa' sandal. Salan-molan tadâ' sè mateppa'an sandal. Èpapolong kabbhi. Ayo, polong kabbhi. Sè asapowan ambu, sè pondhuk, è attas jiyâ, toron, sè neng panggung. Jujur di antara kalian, sapa mateppa' tang sandal? 12 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa'an sandal. Pa bâdâ sè nyonjhung, abdhina, Kèyaè. Dâri dimma? Pasir Putih, Kèyaè. Situbondo, Cong? Èngghi. Tegghu' bân ghulâ cèthak. Bagus. Sanèka, toron. Bâh, ma' becca' tang sandal, Cong, ko' ngoca' ghi. Ngampong ghi' buru ka'dinto sakejjhâ', Kèyaè. Tegghu' polè, cè'. La, la, ta' bagus kèya bâ'na. Arè sè matè pèsan tang sandal bân lagghu berarti na'-kana'. Ma' cè' meller ongghu na'-kana' satèya. Dhâddhi kèyaè, sè nyaman dhâddhi kèyaè. Alif, ba, ta, sa, ta' dhuli marè. Mon ta' parcajâ ajhâri dhibi', kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, na'. Satu titik di bawah hurufnya itu ba, kalau dua titik di atasnya ta. Satèya faham, kalagghuna nèka loppaè polè. Sabar, dia mengulang-ulang pelajaran. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na', sa, manggi' gini, ca, sa, ca. Ghighirèn, molè ropa ta' abelli polè. Mon ta' sabbhâr dhâddhi kèyaè. Sot, na', sot, cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon, bân. Nangès kèyaè lem-malem adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah." Sampè' subuh ta' asarèn. Ra'-para' subuh ka tondhu kèyaè. Aghâbây kopi dhibi' kèyaè mempertahankan waktu mustajabah. Mangan kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâ' ma' ta' tèdung, nyo, ta' ngèdhâp dhin, masyaallah. Ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na. Ya, na', ènom sakonè' tercerdasa. Èpaghemmet kopina kèya dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong, malè cerdas ka'dinto kèya. Colo'na ma' cerdas, bân. Engko' mèlo sa'ar malolo, na', mangkana, na'. Rogi malolo dhâddhi kèyaè. Kalaghuna tes polè, sot, cot, ada. Ngabi' sagellas colo' cot malolo, Cong. Sot, cot. To, tot. Baca, bah, cotot. Ini mah bâdâ Qur'an cotot. Kèyaè morok, mangkana ollè sataon 2 taon, santrè pas pènter ngajhi. Mimpin Yasin, Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Nyapcap aèng mata rèng towana, "Ya Allah, na', ma' la tao ngajhi, na'." Kèbâ ko' ka kèyaèna, na'. Sebagai bentuk terima kasih ko', iyâ, ayo, kèbâ. Tanya'aghi, Pa', na', roko'na kèyaè jiyâ apa, na'? Nah, ini kepedulian bagus. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ponapa? Bâdâ napa, Yog?" "Ah, kaso'on, Kè. Ana' abdhina pon tao ngajhi, Kè. Sebagai bentuk terima kasih, roko' ponapa ajunan, Kè?" "Bismillah, ko', Jong. Gudang Garam Surya ta' arapa. Karè sanapa lèncèr ka'dinto, mon. Karè duwâ', tong èbâng sareng abdhina ka'dinto, Kè. Can kèyan korang ajhâr ngampong malolo wali murid nga' rèya. Arèya sè mamalaratan kèyaè nga' rèya-rèya." Yang ketiga, bisukhtil aghniya, dermawannya orang-orang kaya. Sè kaya, ayo jhâ' kadhibi'in. Kekayaanmu anugerah dari Allah. Ada sisakan sebagian di antara 100.000, 10.000 untuk disedekahkan kepada mereka-mereka yang fakir. 10.000 nèka bânnya' mon ka orèng sè malarat, Pak. Orèng sè la ta' andi' ngakan, ngènom, pas èberri' 10, nyapcap aèng mata, apa polè andi' 1 juta, sisakan 100, bâgi, ta' osa ngèr-ngèr ka orèng maskèn. Apa can sè mèskèn? Na', bhender lanjhâng omor, bhender salametta, itu mustajabah di hadapan Allah. Yang ketiga, yang keempat, du'aul fakir mustajabah. Du'ana orèng sè fakir mapan. Mangkana neng dhisa rèya, pejabat Pak Adil, ulama ayo morok ajaran-ajaran agama Allah, sè soghi palambâ', sè mèskèn ayo pamapan ka du'a ka Pak Tèngghina, Pak Tèngghi, empèyan mapan, Pak Tèngghi. Èdu'aaghi empèyan, Pak Tèngghi, moghâ-moghâ lanjhâng omor, sukses di masa yang akan datang. Kaso'on, Pak Tèngghi, dâ' iyâ, mon bân bâ berri' bherrâs, apa andi' ka orèng dâ' iyâ. Masya Allah. Paloman ka orèng. Dhâddhi mon jhâlân bân kodhu nyambi roko' bânnya' jiyâ. Bâdâ orèng ju'-toju' ya pas begitu, roko'. Walhamdulillah, mon bân Pak Tèngghi nyaman. Nyaman. Makè la ko' roko' bodhong, terus lè macem-macem. Sè pentèng la nyeppa' orèng dâ' bhender. Moghâ-moghâ tekka hajhât, Ki. Terakhir, ko' adu'aaghi dhisa dinna' rèya, shalawat. Sèttong, daripada ghâmpang rejhekkè. Dua, aman, lancar. Sè nomer tello', Pak Tèngghi dengan aparat semuanya sinerginya bagus kaangghuy membangun kebaikan Kaduwâr Tèmor dinna' rèya. Moghâ-moghâ ghi' lanjhâng omor kabbhi, ghi. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sareng-sareng ngèrèng. Semua diangkat lagi tangannya. Tangannya diangkat lagi, ayo, yang laki-laki. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ibadallah, rijalallah, aghisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah, asa nahdha bi fadlillah. Sareng shalatullah, salamullah ala. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id. Wa ya Aqtab, wa ya Anjab, wa ya Sadat, wa ya Ahbab, wa antum ya ulil albab. Ta'alau wanshuru lillah, ta'alau wanshuru lillah. Sareng shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Wa ya Aqtab, wa ya Anjab, wa ya Sadat, wa ya Ahbab, wa antum ya ulil albab. Ta'alau wanshuru lillah, ta'alau wanshuru. Semuanya yuk, shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ya Allah, paamanaghi dhisa, ya Allah. Mudahkan rezekinya yang hadir hari ini, ya Allah. Sekali lagi. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa. Rajaunakum wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah, fashuddu azmakum lillah. Salatullah, salamullah ala. Sè rajâ otang, moga-moga lunas. Yang punya keinginan Mekah Madinah, kabul hajat semuanya. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal, angka' tanang du'a. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Sekali lagi, angkat tangannya, angkat tangan. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Semuanya, salatullah, salamullah ala Taha Rasul. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tepuk tangan, tepuk tangan untuk jemaah hadrahnya, luar biasa. Èghirin teppa', Pak. Minta engko' videonya yang saat ini, yang selawatan terakhir. Saya masukkan di WhatsApp saya, di TikTok saya, maka pengajian di Kaduara Timur, tidak hanya orang Pamekasan dan Sumenep yang bisa melihat, tapi seluruhnya di Indonesia, termasuk di Arab Saudi melihat kegiatan malam ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tarèma ghi. Sadhâjâ hajat, moga-moga kabul hajat, Pak Tenggi. Dhisa sampèyan moga-moga aman, damai, mendapatkan ridho Allah, subur tanahnya, ghârus rejekkèna, sehat orèngnga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Nèka pidato ghulâ palèng lama selama ghulâ onjhângan ka'dinto mangkèn. Nèka tegger plengen ghulâ cèthak olè ghulâ. Aduh, marè ngakan kok Tenggi. Lapar polè, wah, coba sih. Moga-moga rajâ. Ghulâ tanggal 23 Maulid itu ada dua majlis saya persatukan di pesantren saya, At-Taufik dengan Syubbanul Muslimin, nèka Mat Tumbuk dengan Gus Asmi. Nanti nèka para rabu sadhâjâ di bulan Sya'ban ada Az-Zahir, ada Az-Zahir, nèka Habib Bidin dengan Habib Syekh. Ini saya siapkan 4 hektar tanah. Saya kosongkan tanah itu untuk para muhibbin pecinta Rasulullah. Dan yang akan meresmikan nanti masjid saya itu presiden kita, Prabowo Subianto nanti. Ma' bânnya' sampèyan Kè Malik pèssèna, bânnè bânnya'. Ghulâ Habib Bidin nèka 80 juta. Habib nèka, Habib Syekh nèka ghulâ 105 ngonjhâng. Semua sound system Jember bân Tebesa, termasuk juga Sriwijaya Air, Brewok, Baranata, kabbhi sè pan-mapan ghuru, èonjhâng bân ghulâ. Ada sekitar lima sound system besar. Ghulâ ngabis 430 juta. Khusus sound system tok. Ma' ghâghâ' Kè Malik, Ciher sè nangghung. Buru ka Pamekasan polè. Moga-moga èparèngana. Mon sampèyan bâ ka compo', ada homestay kami siapkan, ada penginapan. Sèra bhâi sè ka bengko, ada penginapannya. Saya siapkan 4 hektar juga untuk penginapan, berbentuk gebyok dan perumahan-perumahan. Sampèyan ka ka'issa, free, bebas biaya. 3 arè ngèrèng, seminggu, monggo, nggak usah bayar. Bâdâ rèma dhâ'ârna Kè Malik. Mau makan apa? Soto, rawon, mie goreng, lengkap, bânnya' sè ghâng-dhâghâng, ya, dan bengkokok neng bisa. Ghulâ senneng pas bu-ibu semangat. Lèsanna ghellâ'. Matana bâk meddhem sè ghunè' la. Berarti para hidup di dua alam. Moga-moga tekka hajat, ghi. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. Ngèrèng adu'a, Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannah daraka darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, selamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan dirinya, selamatkan keluarganya, selamatkan anak keturunannya semuanya, ya Allah. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Allah. Wabah penyakit, angin puting beliung, gempa tektonik, ombak tsunami. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan, ya Allah. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, sè hadir sore mangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek karena otang piutang, sompek karena keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekah Madinah bhâdhân kaulâ, ya Allah. Setiap ada orang yang haji ke Mekah, setiap ada orang yang umroh, aghuli atè kapan kami juga mendapatkan panggilan-Mu, ya Allah. Bâdâ sè sakè' ta' res-bârâs, bâdâ sè sompek karena keluarga yang tidak kunjung rukun. Hari ini, barokahnya Asyura, barokahnya pengajian, rokat dhisa, sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ lunas, sè terro dâpa' Mekah Madinah kabul hajat, yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haram fadlika amman siwak. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nabi. Saka'ènto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.